Bacá, ar fuain ókkole kamiyabir arta ókkole hásil goijjé dé héndilla uggwá bidiyóre aziya onor muúntu tuli deikkúm. Onora añí aros gorír bidiyóre first to end foijjonto sai, dusra uggwá báiyor hañsé share gorí dibálla. Kiyólla en hoódde óite gele bidiyó uggwát mazé Rohingya musolman ókkolor fuainde fonná ókkolor foronor ar baade ki jiníccán hásil goijjé hoódde jiníccánore ar Maulana Anas sáfe héndilla nam dhaki dhaki dibo. Yián ki jiníccán añára kúlasa báfe buzít faijjum. Tará keén keén gorí faiyé hoódde jiníccán, tará ín foitté hotó din laiggé hoódde jiníccán, ar zase oniyó foitté sódde óite gele keén keén gorí foribá hoódde jiníccán añí onor muúntu ba cúndor gorí dase buzái dibálla kucíc goijjum. Tóile aiyé age añára bidiyóre first to end foijjonto saibálla kucíc gorí. Añára Maulana Anas sáfore aros gorí añárar hañsé bidiyóre pec goríbálla buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya Komi Onnar Boardor torfóttun Maulana Zahid Alom sáfe aictó fuare cúru kaida foraiyóre asé, emtihán loiyóre, fuain fas ói baade itarare Rohingya Komi Onnar Boardor torfóttun sartifiket diya za. Yar fore itarare ekor kelasor ek sat kitab diya za. Toi ere foila nombor mazé mastor Muhammad Kaiser. Ibare sartifiket ekkán, yar fore ek sat kitab. Ekor kelasor mazé ek sat kitab asé, ere sówa kitab asé. Ibare boardor torfóttun hadiya diya za. Yar fore Muhammad Ridwan. Muhammad Rizwan. Muhammad Ridwanore ekkán sartifiket, yar fore ekor kelasor ek sat kitab diya za. Yar fore Muhammad Jonu, bafor nam Abul Kasim. Yar fore Ajida, bafor nam Abul Alom. Ibare yó ekkán sartifiket, yar fore ekor kelasor ek sat kitab diya za. Tó añára huzur tara nizor fonnare foriyóre sartifiket hásil di tarare kessú borkot hásil gora óile behétor óibo. Lekin ekkán ekkán dóri zai. Yar fore zaiyóre Umme Solima. Umme Solima diya ek sat kitab, ekkán sartifiket. Yar fore zaiyóre Sufaida. Sufaida, Sufaida. Yar fore Hamida Hatun, bafor nam Anzul Hussain. Ibare ek sat kitab, ekkán sartifiket. Kúci lager né? Añárar zubanor fonna fori faredde onor mazé. Añárar decor báca fori faredde onor mazé kúci óiye né to? Yar fore Farmi, bafor nam Hamid Hussain. Ibare ek sat kitab, ekkán sartifiket diya za. Te itara óilde Rohingya Komi Onnar Boardor andare fonna fori cúru kaida kitabore cúru óite céc foijjonto foriyóre itara emtihan diyóre sartifiket hásil goijje. Yar fore itarare ekor kelasor kitab diya za. Ehón añárar Maulana Zahid Alom sáb ziyan 14 lombor center asé eriya, Hakim Farar mazé. Hakim Farar mazé asé, Maulana sábe beci beci mehénnot goríyore ancto zon fuaindóre sartifiket diye, yar fore itarare ekor kelasor kitab cúru gorí diye. Maulana Zahid Alom sáfor mehénnotor zoriya beca beci mastor ókkole ar fuain ókkole sartifiket ókkol hásil goijje onora deikkón. Ze zagar mazé zeto zon fuain ókkolore fa, héto zon fuain ókkolore Komi Fonnar Boardor torfóttun mastor diyóre 10 zon, 12 zon, 15 zon, 30 zon, héndilla Beca beci fuain ókkol not no fadde óite gileyó, héto zon fuain ókkolore fonná fora Komi Fonnár boardot mazé. Komi Fonnár boardot mazé Maulana Jahid Alam sáborttún úde añcthuá fuaye certificate faiyé dé, kiyólla yián hoódde óite gile, úde ki añcthuá fuare foraiyé dé? No, bolke beca beci fuain ókkolore fonná foraiyé, héçe bútottún fas óiye dé únore certificate ore diyé dé. Ar zun niki fuain asé, únore next time abar fonná foranor baade, abar entrance loi baade, hítarare abar faredde óite gile dibo, no faredde óite gile óde óde tarare same certificate ore ar no dibo. Certificate hoóde yián ekkán beca beci zoruri jinis de yiáno añára fottí ekzone zani. Añára yiánore hásil goittó saidde óite gile añárattún elómore fora foribó, elómore dam diya foribó. Añára zodi elóm foridde óite gile duniyar zedún niki technologyr jinis ókkol asé, héndilla political jinis ókkol asé, iín fottí ekkán buzit faijjum. Héndilla ehónor woktót mazé Kuran edde hádisore torjuma gorí Rohingya zubanot mazé foradde en asé. Kuran edde hádisot mazé ziín hoiyé, híinore zodi aññí loi one loi zanidde óite gile, Allah edde Allar Rosule ziín hoiyé, híin zodi aññí loi one loi zanidde óite gile, iín mozin zodi añára solidde óite gile, duniya edde ahérat duni jahanot mazé kamiyab buli hoiyére boro boro alem ókkole hoódde, ítarattún añára zani táki. Étalla buli fottí uggwá Rohingya báiore ar bóinore aros gorír, báiyain ókkol ar bóinain ókkol, aiyó añára beggúne dola dolar sáte fonná fori, añárar community re uggwá cántir, uggwá beci cúndoijja sáñzai añárar zoriya sáñzait faijjum, añárar youth ókkole sáñzait faijjum de, añárar community re, añárar community re oinno hodúne aiyóre no sáñzaibo. Añárar community re sáñzai saidde óite gile añárar youth ókkole, añárar ziín niki new generation ókkol asé, tará sáñzait faijjum de. Hétolla fottí ekzonore aros gorír, aiyó añárar community re dola dolar sáte añára sáñzai félai elóm foranor ar baade. Aziyar video re añára eddúrot furai dir. Ze honó Rohingyar morotfua ar maiyafuaye zodi fonná foitto sódde óite gile, dhake uggwá screen number duwá nombor ore tuli di raikki. E nombor dunuwar mazé onora taalukot gorí fonná foribálla hissá loit faribán. Ze honó zagat mazé 10 zon, 15 zon, fañs zon, 10 zon dol óiyore fonná foribálla sódde óite gile, mastor edde kitab zoruri óiye óite gile, becók faiban, onora contact nombor di di un loiyore taalukot gorí faribán WhatsApp or ar zoriya. Video re etukkún zodi no tani soiya de funaiya fottí ekzonore cúkuran, jazakumullah khair. Muntun aiyé de video ókkolore hókkolore agolot táibolla buli Komi Fonnár board or YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore follow gorí rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.